Nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab. Hnub no yog hnub 13 lub hli ob, hli Hmoob ces hnub no, hnub no kuj yog 13 lub hli ib thiab. Nyob zoo rau ib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov caum qab es kuv los saib kuv cov lub YouTube. Ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus caum kuv qab txhib txhawb nqa rau kuv. Es thov Huab Tais Ntuj foom txoj koob txoj hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo huv tib si, es kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, khwv muaj noj muaj haus rau xyoo tshiab 2022 no ntxiv mus lawm yav tom ntej. Es tam sim no kuv muaj ib lo lus yuav hais txog txoj kev nyob ntawm peb Hmoob txoj kev zij poj niam. Ntawm peb Hmoob tseem tshuav ib txoj cai zij poj niam li ntawd kuv tsis tau pom dua. Yog hais txog kev zij poj niam mas tham mas kuv muaj 50 xyoo lawm. Kuv muaj 50 xyoo los kuv npau hnub nyoog lawm, mas kuv paub raws li kuv paub los kev zij poj niam mas twb tsis yog zij li ko. Kev poj niam zij poj niam mas tsis yog zij li tam sim no lawv zij tom Xa Pa ko, niaj hnub tom ko, mas kuv pom lawv tso tso dhau ob peb xyoos dhau los tab sis tsis tau hnov leej twg hais. Mas hnub no kuv hnov ib txhia kuj ua ntawv kom thiab, mas tam sim no kuv pom lawv tso ib qho tshiab tshiab kiag xyoo no ntag mas kuv thiaj muaj ntsis ib meem meem txom rau kuv. Vim niaj hnub no lub ntiaj teb no twb hloov pauv ntau yam ntau tsav lawm na. 2022 no mus twb hloov ntau yam ntau tsav twb ua lub neej tshiab lawm. Peb txoj cai Hmoob thaum ub es lub neej qub qab peb tseem tsis hloov thiab mas. Hais tiag tiag mas peb ua cas peb ho tsis hloov mas? Peb yuav tsum hloov lauj. Peb tsis hloov luag hloov tag lauj, hnub no luag nom luag tswv hloov lauj. Yus pej xeem yog tseem tsis hloov mas. Hais li no rau peb, peb yuav tsum hloov. Txoj kev zij poj niam ko yuav tsum nws nyiam koj koj nyiam nws mas thiaj mus zij tau, mas thiaj ua lub neej sov siab, coj los sib puag pw thiaj sov. Tias zoo li hais tias mus txog tom kev es pom luag tus ntxhais tod es zoo nkauj, tsis tau tham nws tsis paub nws, koj los tsis paub nws nws tsis paub koj, koj cia li mus ntes nws qus tom koj coj los mus ua poj niam no ua neej puas sov siab? Tsis sov siab li os kwv tij, hais tiag tiag tsis sov siab li os. Ua neej zoo ko tsis sov siab li os. Yav thaum ub mas cov neeg laus thaum ub tias mus zij poj niam mas luag twb tham huv siab, tham huv huv siab mas nws tias txaj txaj muag nws tsis kam los no mas thiaj mus coj hmo ntuj hnub kuj. Ua ko mas thiaj yog tias zij poj niam no thiaj tham huv siab, thiaj ua lub neej sov siab. Niaj hnub nim no lawv cov Hmoob laus ko ua lub neej sov siab, txoj kev zij poj niam ko yog qhov hais tias luag twb tham nws huv siab na, twb txaus siab na, koj txaus siab kuv, kuv txaus siab koj, ob tug leej huv siab huv, wb lub neej yeej sib hlub tiag tiag, yeej yuav mus tau xwb xwb li. Mas tab sis qhov hais tias txaj muag mas kuv tsam kuv tsis kam no mas tus txiv neej thiaj mus coj tus poj niam ko los xwb na. Tsis yog zoo li niaj hnub no es mus ntes qus tom kev mas kuv pom nej ua ko ntes qus tom kev lauj. Nyab Laj tes npab vawm no lauj, mus ntes qus lauj. Mus txog Nyab Laj, Nyab Laj tes nej Hmoob mas ua cas thaum twg twb hais tias npab vawm ve, npab vawm, yuav ua cas ua lub neej sov siab mas mus ntes poj niam qus a. Nyab Laj tias npab vawm thì không sống được lâu, không có hạnh phúc đâu. Nyab Laj hais li ntawd lauj. Nyab Laj hais li ntawd rau peb lauj, kuv hnov ntau ntau ntawm kuv lub pob ntseg no kuv mus ua zog kuv paub lauj, kuv hnov ntau lauj. Ho kis kam pab yiv kuv hais li kib pib tias nej cov Hmoob mas hais tias los thaum twg twb nyiag mus coj qus xwb. Peb pom tom koj sab pab coj qus, Hmoob pij cov ncuav twb hais li lawm, ncuav tias peb no Hmoob tej pab au no ka taab tag vaj, hiv tau lawv khaj nyeeb no, peb la mas thôi. Sib tej puab li ne, puab yub laim, puab yub laim thaum li. Mab hu no, tus koob tsaib los nuv taab ib tej koob nyeeb, nuv taab ib sij tej hab ub pib ne. Pib Yib hais li ntawd lauj. Txhais lo lus no hais tias, lo lus Pib Yib no hais tias, kuv pw, tus txiv neej pw tom no mas tus poj niam pw tod mas poj niam twb tsis tig los ntawm tus txiv neej, yuav ua cas sov siab mas tsis sov siab no, Pib Yib hais li lauj. Peb cov Hmoob peb yuav tsum paub lauj, paub qhov no tseeb tseeb lauj. Mas hais li no, thov rau peb tsoom nom tsoom tswv nej los nrog peb cov Hmoob tshuaj xyuas peb txoj kev li kev cai zij poj niam no tseeb tseeb li. Mas thov rau nej tiag tiag, nej yuav tsum qhuab qhia peb cov Hmoob tias txoj kev zoo li no kuv pom tau tias tsis txaus siab, kuv tsis txaus siab li. Es muaj ib tug hais tuaj hauv Facebook hais tias, cov ua xov xwm no mas yog cuav xwb, es luag zij poj niam es luag zij luag kuj, sij mus luag hais luag dab tsi, hais luag ces luag txog tom tsev luag noj tshuaj tuag. Qhov ko luag twb tsis nyiam koj es luag hais tsis noj tshuaj tuag. Koj twb tsis paub txhais ne, koj txhais tsis tau ne. Koj nyiam luag tab tus ntxhais twb tsis nyiam koj ne. Koj pom qus tom tej koj cia mus ntes qus los xwb, tus ntxhais tsis nyiam koj tes tus ntxhais dai caj dab tuag. Hais no rau peb xwb mas, dai caj dab tuag ces lav, koj lav, peb tsis muaj leej twg lav, koj lav xwb. Ua li no peb yuav tsum hloov tiag tiag ntawm peb cov Hmoob. Txoj cai no peb coj tsis tau, txoj cai no lub ntiaj teb nim no luag txoj cai luag hloov tag. Yus nyiam tiag tiag yus nqes tsev hais thiaj yog qhov zoo kuj thiaj lub neej thiaj sawv, ua neej thiaj sov siab kuj. Yus twb pom luag es luag twb tsis nyiam, luag twb tau pom dua yus es twb tsis nyiam es cia li mus cab qus los yus, ua ko yuav tau lub neej zoo tsis tau li os. Kuv pw tom no tes koj pw tod, tes koj tig mus tom nws tes nws tig pob tw tuaj koj xwb, ua neej sov siab twg tsis sov siab. Yuav tsum mus tham nws haum haum siab li, nws nyiam nyiam yus li. Mas mus nqes tsev hais, kwv hais tij mus nqes tsev hais, qhov no yog qhov zoo, hais peb rau peb cov Hmoob zoo no. Luag tej laus niaj hnub qhuab qhia peb tsis ntseeg, peb tsis cia siab, peb tsis paub. Peb hnov mas peb lub pob ntseg hnov hu mas cas peb tseem tsis coj, peb yuav tsum coj xwb. Coj qhov no thiaj yog xwb, tsis coj mas tsis yog xwb. Luag niaj hnub nom tswv niaj hnub tuaj qhia luag xwb. Hais li no rau peb txhua leej txhua tus, muaj yam dab tsi peb mam rov sib ntsib dua tom qab. Nej saib qhov no nej puas txaus siab mas? Kuv mas tej no es ntes neeg qus tom kev xwb ne. Ua cas yuav ua li no? Ua no tsis txaus siab hlo li hos. Qhov no yog ntes neeg qus tiag ne, twb tsis nyiam koj twb tsis nyiam kuv, kuv twb tsis nyiam koj ne, kuv twb tsis tau pom dua koj dua ne, ho koj twb tsis tau pom kuv dua ne. Es kuv pom koj es kuv cia muab koj ntes qus mus es sib ua no sib ua zoo ua lub neej sov siab ne, ua lub neej tsis sov siab li os. No saib tus ntxhais no saib, ris tsho hle tag li. Tus no ris tsho ntsug nkaus ntuag tag no, ua cas lub neej sov siab mas ntxog tsev. Tus ntxhais no tshuaj tuag twb yog tim nej ne, dai caj dab tuag twb yog tim nej, nej twb tau tham nws, nws twb tau tham nej, yuav tsum hauv siab es koj tham kuv, kuv tham koj txaus txaus siab es lub caij no yog no pas. Twb tau paub, yus twb paub nws, nws twb paub yus es ces muab nws nyiag no mas. Thov kom peb ib tsoom Hmoob txhob ua no ntxiv lawm, txij hnub no mus tom ntej. Thov kom peb cov nom cov tswv, ib tsoom nom tsoom tswv theem siab tuaj pab saib tuaj nrog hais thiab, kom peb cov Hmoob yuav tsum hloov pauv qhov no mus ntxiv tom ntej, txhob ua li no, ua li no ces tsis zoo rau peb ntawm peb cov Hmoob. Luag haiv neeg yuav rhuav peb Hmoob lub npe, hais peb Hmoob tsis zoo rau ib qhov no. Kuv saib no cas ua tsis raug ntsej tsis raug muag tiag lauj. Ntes neeg qus tiag tiag li lauj. Tus nyob tom ib tug nyob hauv Facebook es niam hais tuaj hais tias peb cov coj no poj ua cia yawm ua tseg, yog poj ua cia yawm ua tseg, cov thaum ntxov luag niam ua no luag tseem ua no ib zaug li. koj hum siab kuv kuv hum siab, luag li coj hmo ntuj muab luag tsis lam tau lam tuaj ntes neeg qus tom tej kev no lawm. Koj hais qhov no tsis yog, koj hais qhov no siab rau neeg laus thaum ub lawm. Cov neeg laus thaum ub ua lub neej sov siab so, lub neej nplua nuj, lub neej pluag luag lub, luag ua lub neej sov siab so ho koj tsis nrauj kuv kuv tsis nrauj koj, yog luag twb hum siab txaus siab, ob tug sib txaus siab li tuaj coj no, li coj mus thaum hmo ntuj xwb tsis tau tias mus ntes qus no tom tej kev no. Peb saib li no.